dda. Croeso i'r Oedfa heno, croeso bennig os chi'n ymweld gyda ni. Emyr sydd yn harwen yna yn y bendryll. Dew arno ti Emyr. Mae'r coeddiadau wedi bod ar sgrin fel chi'n gweld. Dyn ni sylw at gyrgweddi nos fawrth fan hyn chwarter i 8. Wedyn mae'r plant yn cwrdd eto dy Gwener. Mae'r merched yn cwrdd gyda brecwast trafod llyfr Bwrdd Sadwrn am hanner 10 yn i Abrawn. Ac yna nhwyrach dy Sadwrn wedyn am 4 o'r gloch bydd na Oedfa Fedydd yn Hynolfan Cysnogol Minster. Casgliad y mis gyfer gwaith United Beach Missions ac yna Roderick coeddi bore yma, ni'n gobeithio yna'n wyliau capel eto, ddim chi'n mynd i fod yn roes na'n ffodus, ond mae Emyr James bod manylion a holiadur i ni gael gweld beth bydd yn fwyaf cyfleus a hwylus i bawb. Rydych ni wedi o. Diolch ti Arwydd am cyfle arall yma nawr. Ni ddod i agor dair di. Dair siantaeth perffaith di. A'n diolch bod dair di yn abl i'n gwneud ni yn ddoeth. Yn gwybod bod ni ddim yn ddoeth yn naturiol fel i ni'n gallu bod yn ddigon ffôl. Ac ni'n diolch i ti am bod ni wedi clywed bore yma yn help ni wedi cael. A sydd diwetha hefyd i byd o drychwantu am bethau y byd yma o'n gwaith y byd o pryderu. Diolch mae ti sydd yn siarad. Bod ni yn gallu pwyso arno ti a bod ti eto hyn o nawr yn dweud, rwy'n dweud wrthych. Mae gwrando ar eiriau Iesu Grist i ni. Felly helpa ni i drin dy eiriau di o ddifri ac i ddod a wrth ni blygu pen, wrth ni ddod darllen dair di a gwyddio Arwydd am help ysbryd lan i ni ddeall dair di well ac ar i ti trwy dair, trwy'r ysbryd gwneud ni dybycach Iesu Grist i fyw bywydau gyda persbectif cywir ar fywyd ac y byddwn ni yn dod ddod i deun o di trwy'r bywydau ni. Fydd gyda ni nawr a'n gofyn ar y ti yn dithio ni ac ar y ti'n sancteiddio ni, a newid ni i'r gyfan sy'n digwydd yma. Fod e'r clwyd i'r mawr Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. Ni'n mynd i ganu emynd yn gilydd rhif 366 yn y llyfr yma. Dweud hyn, wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangael oes. Pryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl o goniant sy'n ddo i gyd. Bore yma, ni'n edrych ar y bregaeth ar y mynydd. Heno yma, ni'n mynd i fod yn edrych yn llyfr Genesis. Ni ddim di siarad am y groes, ni ddim di darllen am y groes, ond mae'n rhaid i ni wastad bod a chroes yr arglwydd Iesu Grist yn ganolog yn ei meddyliau ni. Na'r unig ffordd i ddeall neges y Beibl ar ei hyd o'r dechrau i'r diwedd yw trwy y lens croes yr arglwydd Iesu a beth mae wedi wneud drosto ni. A felly, nawn ni sefyll, nawn ni ddechrau'r hoedfa ni trwy ganu am y groes yma gyda'n gilydd.
ni'n mynd i barhau heno yn ein cyfres ni yn llyfr Genesis. Ac i ni wedi cyrraedd pennod 11, a dwi'n mynd i ddarllen o adnod 10 ymlaen i, jyst i ddechrau pennod 12. Genesis 11, dechrau yn adnod 10. Dyma'r ein Duw ni. Dyma genedlaethau Sem. Bu Sem fyw am 100 mlynedd cyn geni iddo Arphaxad, 2 flynedd wedi'r dilyw. Wedi geni Arphaxad, bu Sem fyw am 500 mlynedd a chafodd feibion a merched eraill. Bu Arphaxad fyw am 35 blynyddoedd cyn geni iddo Sela. Wedi geni Sela, bu Arphaxad fyw am 402 o flynyddoedd a chafodd feibion a merched eraill. Bu Sela fyw am 30 o flynyddoedd cyn geni iddo Heber. Wedi geni Heber, bu Sela fyw am 402 o flynyddoedd a chafodd feibion a merched eraill. Bu Heber fyw am 34 o flynyddoedd cyn geni iddo Peleg. Wedi geni Peleg, bu Heber fyw am 430 o flynyddoedd a chafodd feibion a merched eraill. Bu Peleg fyw am 30 o flynyddoedd cyn geni iddo Rei. Wedi geni Rei, bu Peleg fyw am 209 o flynyddoedd a chafodd feibion a merched eraill. Bu Rei fyw am 32 o flynyddoedd cyn geni iddo Serig. Wedi geni Serig, bu Rei fyw am 207 o flynyddoedd a chafodd feibion a merched eraill. Bu Serig fyw am 30 o flynyddoedd cyn geni iddo Nachor. Wedi geni Nachor, bu Serig fyw am 200 mlynedd a chafodd feibion a merched eraill. Bu Nachor fyw am 29 o flynyddoedd cyn geni iddo Tera. Wedi geni Tera, bu Nachor fyw am 119 o flynyddoedd a chafodd feibion a merched eraill. Bu Tera fyw am 70 o flynyddoedd cyn geni iddo Abram, Nachor a Haran. Dyma genedlaethau Tera. Tera oedd tad Abram, Nachor a Haran. A Haran oedd tad Lot. Bu Haran farw cyn ei dad Tera yng ngwlad ei enedigaeth yn Ur y Celdeaid. Yna cymerodd Abram a Nachor wragedd iddynt eu hunain. Enw graig Abram oedd Sarai, ac enw graig Nachor oedd Milca, merch Haran, tad Milca ac Isca. Roedd Sarai yn ddiblant, heb enni plentyn. Cymerodd Tera ei fab Abram, a'i oer Lot fab Haran, a Sarai ei ferch yng nghyfraith, graig ei fab Abram, ac eithant allan gyda'i gilydd o Ur y Caldeaid i fynd i wlad Canan. A deithant i Haran a thrigo yno. 205 o flynyddoedd oedd oes Tera, a bu farw Tera yn Haran. Dywedodd yr arglwydd wrth Abram: Dos, o'th wlad, ac oddi wrth dy dylwyth a'r deulu, i'r wlad a ddangosaf i ti. Gwnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di. Mawrygaf dy enw a byddi'n fendydd. Bendithiaf y rai sy'n dyfendithio, a melltithiaf y rai sy'n dyfelltithio,
Ac yno ti, bendithyr holl dylwythau'r ddaear. Aeth Abram fel y dywedodd yr arglwydd wrtho, ac aeth Lot gydag ef. 75 oedd oed Abram pan aeth allan o Haran. A chymerodd Abram ei wraig Sarai, a Lot mab ei frawd, a'r holl feddiannau a gasglwyd ganddynt, a'r tylwyth a gawsant yn Haran, a chychwyn i wlad Canan. Wedi iddynt ddod i wlad Canan, tramwyodd Abram trwy'r tir, hyd safle Sychem at dderwen More. Y Cananeaid oedd yn y wlad y pryd hwnnw, ond ymddangosodd yr arglwydd i Abram a dweud, "Ith ddisgynyddion di y rhoddodd y wlad hon." Adeiladodd yn Taiallor yno i'r arglwydd, a oedd wedi ymddangos iddo. Yna symudodd oddi yno i'r mynyddir tua'r dwyrain o Bethel, a gosod ei babell, gyda Bethel o'i ôl ac Ai o'i flaen. Adeiladodd yno allor i'r arglwydd, a galw ar enw'r arglwydd. A pharhaodd Abram i symud yn raddol tua'r Negev. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Wnawn ni ganu eto ddyn gilydd. Wnawn ni ganu o'r atodiad rhif 15. Rhif 15. Dyledwr i ras y dwy fi. Am ras cyfamodol mae'n nghan. A gwisg dy gyfiawnder o'n cylch nid ofna fi ddyfod o fflaen. Mae dychryn y gyfraith a Duw yn methu fy nghyffwrdd yn wir. Mae gwaed ac y ddiddod fy nghrist yn cuddio fy meiau yn glir. Wnawn ni sefyll i ganu.
ni weddio, ni ddod at yr arglwydd yn gilydd. O arglwydd yn Duw, ni'n dod o'ch flaen di heno, gan ddiolch i ti am y groes. Diolch trwy'r groes, bod ni wedi marw i'r byd, a'r byd yma wedi marw i ni. Diolch am y groes hwnnw sydd wedi dod â maddeuant llwyr a llawn i ni am ein pechodau. Ni'n diolch am ddioddefaint yr arglwydd Iesu Grist, a'i barodrwydd i roi ei fywyd i lawr drosto ni. A Dad, ni'n diolch i ti am dy ras di, y gras yna ni newydd fod yn canu amdano fe. A dy fod ti o arglwydd wedi dewis ein caru ni. Tra oedden ni yn dal yn elynion i ti, yn dal yn bell i ffwrdd, fe nes ti ddewis ddod yn agos ato ni. Nes ti ddewis trefnu ffordd i'n gwared ni trwy dy fab dy hun. O da. O, ni yn diolch i fod y cwbl trwy'r ras. Bod ni'n heiddi dim arglwydd, bod na ddim unrhyw beth yno ni i ennill dy gariad i arglwydd. Ni'n gwybod bod ni ddim yn gallu achub yn hun, ddim yn gallu cyfiawnhau ein hun. Dyna gelwydd y byd. Dyna yw y celwydd yna i ni eisiau credu bod ni rhywsut yn gallu gwneud digon mwyn bod yn ddigon da ar dy gyfer di arglwydd. Yna, dyn ni'n methu. A does dim angen arglwydd i ni wneud achos rwy ti wedi gwneud y cwbl. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi agor ffordd ar ein cyfer ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi mynd ymlaen trwy farwolaeth. Yw wobr yn y nef a arglwydd, ni'n diolch bod wedi mynd i baratoi lle ar ein cyfer ni. Da, diolch i ti bod y pethau yma i gyd trwy ras. Os oedd e'n dibynnu ar weithredoedd arglwydd, bydd y lle gyda ni ymffrostio. Os oedd e'n dibynnu ar weithredoedd arglwydd, bydd yn y le i ni anobeithio. Ond Dad, na, fel mae hi, rydyn ni yn llawn gobeith, oherwydd fod ein gobeith ni yno ti. Ac yn yr hyn rwy ti wedi wneud drosto ni. Dad, ni'n diolch i ti, bod ni'n gweld i'r pethau hyn ar waith, hyd yn oed yn mywyd Abram. Arglwydd, rwy ti yn gweithredu, yn datguddio dy hun ac yn siarad iddo fe ac yn ei achub arglwydd. Ac yn galw arna ti. Yn galw ar dy enw di. A Dad, ni'n dod felly nawr. Ni'n dod gan alw arno ti. Ni'n dod gan ymddiried yno ti. Ni'n dod arglwydd nid at allor o waith dynol, ond na, ni'n dod trwy aberth yr arglwydd Iesu Grist. Yn gwybod, neu di ddim ein gwrthod ni, neu di ddim ein bwrw ni ymaith. O, arglwydd, diolch i ti am hyn. Dad, ni'n gwybod bod cefndir Abram yn ddigon tywyll arglwydd. Fod ar un adeg yn addoli gaidd yw yn addoli ei lunod. Ac eto arglwydd, roedd gen ti faddeuant ac roedd gen ti gynllun ar ei gyfer A Dad, ni'n dod felly heno ac arglwydd falle ni'n plith ni heno fod yna bob math o hanesion tywyll, falle bod yna bob math o straeon erchyll, pethau byddwn ni'n cysau i bobl eraill gwybod amdano ni arglwydd. Ond i ti yn adnabod ni, a ti'n gwybod beth sydd yn ein calo ni, ac rwy ti arglwydd yn abl i achub
pob un sy'n ymddiried yno ti. O Dad, ni'n dod felly mewn ffydd. Ni'n dod i gan droi oddi wrth ein pechod a troi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu Grist. O Dad, diolch am dy gariad, diolch am dy achubiaeth di. Ni'n gofyn heno nawr, eto trwy dair, bydde ti'n dod ar gwirion hedden yn fyw i ni, arglwydd, ac y bydde ti'n tanio ein ffydd ni yno ti, ac y bydde ti'n ein adeiladu ni ac yn ein arfogi ni i fynd allan o yma heno mwyn byw dros o ti, a dy wasanaethu di a dweud wrth eraill amdano ti. O Dad, mawr yw ein diolch ni i ti. Ni'n dod felly nawr yn cyflwyno'n hunan i ti, ni'n cyflwyno gweddill yr eglwys i ti, pob un yn ein plith ni sydd yn sal ar hyn o bryd, sydd yn wan neu yn anghennus mewn unrhyw ffordd arglwydd. Ni'n dod ac yn cyflwyno ein beichiau a'n anghenion ni ger dyfron di. Gofyn i ti unwaith eto i dawelu ein meddyliau ni a helpu ni i ganolbwyntio arno ti. Dad, ni'n dod gan gyflwyno ein teuluoedd, ein ffrindiau ni, ac yr holl bobl hynny ni'n dod i gysylltiad â nhw. Gweddio wneud i weithio yn rymus a wneud i achub arglwydd llawer iawn. Gogoniant i enw mawr di dy hun. O Dad, ni'n dod felly yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn ein mawl ni a'n diolch ni yn ei enw e. Amen. Amen. Ganwn ni eto o'r atodiad. Rhif 12 yn yr atodiad. Dyw dirgelwch ydwyt arglwydd. Llen rhagluniaeth rhyngom sydd. Da'r brydiau cam gipolwg ar dy ffyrdd trwy lyged ffydd. Un yn cuddio a datguddio ydwy ti. Na ni sefyll i ganu. Trowch gyda fi os oes Beibl gyda chi at yr adran a ddarllenwn ni. Alla bod Genesis, os chi'n ymweld â ni, heno, jyst gair cloi o esboniad i ni wedi bod, wel, wnaethon ni gael toriad dros Nadolig, ond ni wedi bod ers rhai misoedd
yn gweithio'n ffordd yn aredig trwy llyfr cynta'r Beibl, llyfr Genesis. Llyfr yn dechreuadau. Ac be ni wedi gweld mor belled, wel, yn yr 11 pennod gyntaf fwy neu lai, yw dechreuadau y byd. Ni wedi clywed sydd nath y byd cael ei greu, sydd mae'r ddynoliaeth wedi cael ei greu. Ni wedi clywed am y cwymp i bechod, a'r ffordd mae pechod wedi effeithio ar y byd, a ni wedi clywed am sydd mae'r boblogaeth yn dechrau tyfu, ac yna mae ddilyw yng nghyfnod Noa yn dinistrio ac yn barnu, ond yna mae'r boblogaeth yn tyfu eto ac yn llenwi'r byd. Ac nawr, wrth i ni gyrraedd pennod 11 mewn i bennod 12, i ni wedi gosod yr olygfa fel petai. Ni wedi gorffen yr dechrau, neu dechrau'r dechrau, a ni'n symud ymlaen nawr i ddechrau newydd. Mae'r ffocws yn fel petai'n zoomo i fewn ar un teulu. Teulu sydd o llinach Sem, teulu Abram. Ac am weddill y llyfr fydd y ffocws nawr ar Abram ac ar ei ddisgynyddion ei Isaac a Jacob a'i blant e. Nawr, un o'r pethau ni wedi gweld yn aml yn barod yn llyfr Genesis, gan y dyma yw'r llyfr cyntaf yn y Beibl, llyfr sydd yn dechrau stori'r byd a stori gwaith Duw yn y byd, be ni wedi gweld yw bod yna themau sydd yn ymddangos yn y llyfr a fydd yn ymddangos tro ar ôl tro yn y Beibl, a mae hynny'n wir heno yma. Mae yna ddau bwynt, ddau beth mynd i fod dan sylw heno. Pethau ni'n gweld fan hyn, ond pethau fyddwch chi'n gyfarwydd gyda nhw wrth i chi ddarllen ymlaen trwy'r Beibl. Gyntaf i gyd, ni'n mynd i glywed am gynllun Duw. A'r pwynt cyntaf, ni'n mynd i edrych arno fe cynllun Duw. Ond yna, ochr arall y geiniog fel petai cyfrifoldeb dyn. Iawn, cynllun Duw, cyfrifoldeb dyn. Ac os ych chi yn nabod eich Beibl chi o gwbl, byddwch chi'n gwybod mae'r ddau beth yna'n ymddangos ochr yn ochr drwy'r adeg. Ar yr olwg gyntaf, mae'n swnio fel bod y ddau beth yn gwrthdaro. Wel, na, os oes gan Dduw gynllun, yna does dim cyfrifoldeb gan ddyn, neu os oes cyfrifoldeb gan ddyn, wel pa obaith sydd i gynllun Duw? Wel, na, o hyd ac o hyd, mae'r ddau beth yna yn cael eu cyflwyno i ni yn hollol gwir. Mae'r ddau beth yn wir ar yr un pryd. Mae gan Dduw gynllun, mae e'n reoli, mae e'n teyrnasu, mae e ar waith. Sdim byd yn gallu rwystro ei fwriad, sdim byd yn gallu sbwylo ei gynllunau, ac eto ar yr un pryd, mae'n gyfrifoldeb arno ni fel pobl. I ni a chyfrifoldeb am yr hyn i ni yn ei wneud, am y penderfyniadau ni'n gwneud, am y ffordd i ni'n byw. Mae'r ddau beth gyda'i gilydd yn hollol angenreidiol. Os ni gael enghraifft o hyn, bore yma, a gweud y gwir, os o'ch chi gyda ni. Bore yma, o'n i'n clywed yr arglwydd Iesu Grist yn ddysgu am pryder, ac yn dysgu ni i beidio a phoeni. Pam bod dim angen i ni boeni? Wel, achos fod gennym ni dad yn y nef sydd yn trefnu ac yn darparu ar gyfer ei blant. Gret, mae gan Dduw gynllun. Ydy hwnna'n golygu bod ni ddim fod i weithio, bod ni ddim fod i ofalu am ein hariau ni, bod ni ddim fod i gynllunio ac bod yn stiwardiad da o'r hyn sy'n gyda ni? Ddim o gwbl. Na, wrth gwrs ddim. Mae gennym ni gyfrifoldeb hefyd i ddefnyddio'r hyn mae Duw wedi roi yn ein gofal ni. Cynllun Duw, cyfrifoldeb dyn. Mae'r ddau beth law yn llaw. Wel, trowch gyda fi te i'r adnodau yna, a nawn ni weld y pethau yma ar waith. I ddechrau te, cynllun Duw. Beth ni'n dysgu fan hyn am gynllun Duw?
Mae 11 pennod cyntaf llyfr Genesis wedi gosod darlun I ni. Setting the scene. A'r gwir yw, mae'r olygfa sydd wedi cael ei osod yn un tywyll. Os chi wedi bod gyda ni yn clywed ar hanesion yma yn yr 11 pennod cyntaf, os ni'n gofyn I chi am air, un gair I ddisgrifio be ni wedi gweld mor belled, wel, sa'n gwybod beth yw'r gair byddwch chi'n dewis, ond falle un gair addas bydde anobeithiol. Hopeless. Ers y cwymp, yn dro ar ôl tro mewn pob math o ffyrdd gwahanol, mae effaith y cwymp, effaith pechod, effaith ein ddynoliaeth syrthiedig ni, mae wedi dod i'r amlwg a mae'r sefyllfa jyst yn edrych yn gwbl anobeithiol. A'r gwir yw, bysa ein sefyllfa ni yn hollol anobeithiol, oni bai bod gan Dduw gynllun. A dyna'r union beth sydd yn dod i'r golwg fan hyn yn dyfe. Bod y ddynoliaeth wedi lledu ar draws y byd, ac yn gyffredinol fod y ddynoliaeth wedi anghofio am Dduw a wedi troi yn ei erbyn dyw ddim wedi troi gefn arno ni. A be ni'n gweld fan hyn yw Duw nawr yn gweithredu. Duw yn cymryd yr cam cyntaf, yn cymryd yr initiatif yna. Mae Duw yn parhau I weithredu ei gynllun, a mae'n gwneud hynny trwy dyn o'r enw Abram. Neu fel fydd e'n cael ei adnabod, Abraham. A felly mae ddeuwch I fi os ydych fi'n mynd nôl ymlaen rhwng y ddau enw yna, Abram. Dwi ddim yn amlwg pryd mae Duw yn gweithio yn gyntaf ym mywyd Abram. Ni'n darllen mewn rhannau eraill o'r ysgrythyr bod fwy na thebyg bod Duw wedi dechrau gweithio yn profiad Tera, tad Abram, a hynny tra bod nhw dal yn y lle yma y Caldeaid. A dyna pam ni'n clywed bod nhw'n dechrau symud o fyna tuag at wlad Canan, ond pryd bynnag yn union ddigwyddodd beth bynnag yn union ddigwyddodd I ddechrau, erbyn I ni gyrraedd pennod 12 ni'n darllen hyn. Dywedodd yr arglwydd wrth Abram, dos o'th wlad, ac oedd I wrth dy dylwyth a'r deulu i'r wlad a ddangosaf I ti. Gwnaf di yn genedl fawr, a bendithiaf di. Mawrygaf dy enw, a byddi'n fendydd. Bendithiaf y rai sy'n dyfendithio, melltithiaf y rai sy'n dyfelltithio, ac yno ti, bendithi'r holl dylwythau'r ddeiar. Yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd fyna. Chi'n trio dychmygu beth oedd yn mynd trwy feddwl Abram. Achos mae yna rhywbeth mor annisgwyl fan hyn yn does. Chi bron yn teimlo oedd Abram jyst yn meindio I fusnes I hun i'n di, jyst yn mynd trwy bywyd, falle heb feddwl am yr Duw yma oedd falle wedi clywed amdano fe, y Duw oedd pobl arfer ei addolion, ddim fe, achos oedd ganddo fe I ddywiau hun, ond yna mae'r arglwydd yn dod ac yn gweithio yn ei fywyd e. Mae Duw yn dewis Abram I fod yn rhan o'i gynllun a chibol I fendithio'r byd. A chi'n gorfod gofyn y cwestiwn pam? Y gwir yw, does yna ddim ateb pam. Yr ateb yw oherwydd mae dyna nath ryngu fodd Duw. Dyna oedd ewyllus Duw. Dyna nath Duw ddewis I wneud. Oedd ddim byd arbennig am Abram, peidiwch meddwl hynny. Okay. Yr un peth yn wir, chi'n cofio efo Noah, chi'n clywed am Duw yn gweithio mywyd Noah, chi'n meddwl, mae rhaid bod Noah yn special, doedd e ddim. Chi'n cofio
yr hanes yna am beth ddigwyddodd ar ôl dod allan o'r arch of Noa yn bechadur ac Abram. Bydd dim rhaid i ni aros yn hir i glywed am fethiannau Abram hefyd. Mae Duw yn dewis dod. Cynllun Duw. Y cynllun yma oedd wedi cael ei lunio cyn creu'r byd, cyn llunio'r nefoedd, cyn bod unrhyw beth yn bodoli. Dyma oedd rhan o gynllun Duw oedd bydde fe'n dod ac yn gweithio ym mywyd Abram. A mewn un ystyr, chi'n darllen yr hanes fach yma, chi'n meddwl, dwi'n jyst yn gwneud sens a gweud y gwir. Ac os edrychwch nôl ym Mhenod 11. Be sy'n cael ei bwysleisio mewn ffordd? Beth yw un o'r ychydig bethau ni'n gwybod am Abram ar y pwynt yma? Wel, mae ganddo fe wraig o'r enw Sarai, ac yn Mhenod 11 adnod 30 ni'n clywed roedd Sarai yn ddiblant, heb enni plentyn. Mae'n sefyll allan, mae'n neidio allan o'r dudalen, achos be ni wedi clywed cyn hynny wrth gwrs, yw'r restr hir yna o ddisgynyddion Sem y meibion cafodd ei geni, a chafodd feibion a merched eraill, a chafodd feibion a merched eraill, a chafodd feibion a merched eraill, a wedyn mae Sarai, graig Abram, dim plant. Ond yna mae Duw yn dod ato fe a'i wraig, ac yn dweud, gwnaaf di yn genedl fawr. Bendithiaf di. Mae Duw yn dod ac yn gwneud yr addewidion mawr yma, trwy fe, trwy ei deulu, mae'r byd i gyd yn mynd i cael ei bendithio. A chi'n meddwl pam? Dwi'n ddim yn gwneud synwyr, ond wrth gwrs, yr ateb, yr unig ateb ni'n gallu roi yw oherwydd gras Duw. Fod ganddo fe gynllun. Ac yn ei ddoethineb mae Duw yn fan hyn wedi trefnu ffordd sydd yn edrych yn gwbl amhosibl. Hynny yw, sut yn y byd gallai'r dyn yma Abram sydd ddigon hen yn barod ar y pwynt yma, gweud y gwir, a'i wraig Sarai sydd yn ddiblant, sut yn y byd mae Duw yn gallu bendithio'r byd trwy ei plant nhw. Mae'n edrych yn amhosib, ond wrth gwrs dyna pam mae Duw yn gweithredu fel hyn. Fel bod yn amlwg i bawb sydd yn edrych i fewn o'r tu allan o petai, yn amlwg i bawb sydd yn darllen y gair yma, mae Duw sydd ar waith. Nid cynllun Abram, nid cynllun dynol, cynllun Duw. Wrth i Dduw ddod i siarad gyda Abram fan hyn, wrth i Dduw ddatguddio ei hun i Abram fan hyn, wrth i Dduw ddod a gwneud yr addewidion mawr yma fan hyn, be sydd yn hollol amlwg yw mae'n rhaid mae cynllun Duw sydd ar waith fan hyn os oes unrhyw obaith iddo fe ddigwydd. Does na ddim ffordd byddai'r pethau yma'n gallu cael eu cyflawni heb Dduw. Gofio'r hanes yna, ni'n cael yn atgoffa wrth baratoi. Mae'r hanes yna yn Efengyl Luc, lle mae rhai o'r disgyblion, maen nhw wedi bod yn pysgota. Maen nhw wedi bod yn pysgota trwy'r nos, dyn nhw heb ddal unrhyw beth. Maen nhw'n anobeithio. Ac yna mae'r arglwydd Iesu yn dweud wrthyn nhw i daflu'r rhwyd unwaith eto, ond ar ochr arall y cwch. A fi'n doli ar yr hanes, achos chi jyst yn gallu dychmygu beth oedd yn mynd trwy feddwl y pysgotwyr yma, y pysgotwyr profiadol yma, sydd wedi bod yn llyfurio trwy'r nos a heb ddal unrhyw beth. Maen nhw wedi blino, maen nhw'n fed up, maen nhw yn gwybod be maen nhw'n neud, a nawr dyma'r boi yma oedd yn, wel, rhyw fath o sair wedi dechrau prigethu o gwmpas y lle, a mae e'n dweud wrthyn nhw beth i'n neud. A wedyn mae Pedr wrth gwrs yn dweud, am dy fod ti, neu arall, ond am dy fod ti yn dweud wrthyn ni fe nawn ni. A mae'n taflu'r rwyd i fewn, ac wrth gwrs maen nhw'n cael dalfa. A beth sy'n digwydd fyna? Wel, mae cynllun Duw yn amlygu ei hun, ond i bai fod Duw ar waith yna byddai'r rwyd yna wedi aros yn wag
unwaith eto. Fan hyn, trwy Abram, mae Duw yn dangos fod ganddo fe gynllun. Cynllun nid yn unig i Abram a'i wraig a Lot, y nai yma sydd yn tago mlaen gyda nhw, nid jyst i'w teulu bach nhw, ond i'r byd i gyd. Nawr, wrth gwrs, oedd Abram ddim yn gwybod shwd byddai'r cynllun yma'n cael ei gyflawni. Yn gweud y gwir, i ni yn freintiedig heno, ni'n gwybod llawer mwy, ynddi ni? A mewn ffordd, mae gweddill y cynllun wrth i ni ddarllen ymlaen trwy llyfr Genesis a trwy gweddill yr ystrythyrau, be ni'n gweld yw bod y cynllun yn dilyn yr un patrwm. Be sy'n digwydd o hyd ac o hyd yw fod Duw yn gweithredu yn annisgwyl. Mae Duw yn gweithredu yn raslon. Mae Duw yn dangos ei ffafr i'w bobl. Mae Duw yn dod ac mae'n siarad. Mae'n datguddio ei hun. Mae'n dod gyda neges. Ac yn galw pobl ato fe ei hun. A ni'n gwybod diwedd y stori, ond ni, siwrd mae Duw yn mynd i wireddu ei addewid i Abram yn mynd i wneud hynny trwy ei fab ei hun. Mae had Abram, yr arglwydd Iesu Grist, yn mynd i ddod i'r byd fel bod ni yn gallu profi'r bendith sydd wedi ei addo. Oedd yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddod i wraig ddi-blant fel Sarai, ond wirydd. Oedd yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddod i'r sefyllfa gwbl anobeithiol yma ac yn mewn ffordd hollol annisgwyl yn mynd i'n hachub ni trwy farw, trwy ddioddef a roi ei fywyd i lawr mwyn cyflawni cynllun a chibol Duw ac achub y rai mae Duw wedi gosod ei gariad arnyn nhw. Dyma cynllun Duw. Chi'n clywed weithiau pobl yn gofyn, beth yw cynllun Duw ar yng nghyfer i? Wel, dyma fe. Dyma cynllun Duw ar eich cyfer chi. Mae wedi trefnu ffordd i'ch gwaredu chi. Mae wedi gweithio yn y ffordd mwyaf rhyfeddol ac annisgwyl yng nghanol ein anobaith mwyn dangos mae fe sydd ar waith. Mae fe sydd yn achub mwyn iddo fe cael y clod mae ein ei heiddi. Mae'n y gynllun gan Dduw. Cynllun i achub sydd yn dechrau fan hyn gydag Abram. Ond wrth gwrs mae'n ochr arall i'r geiniog. Ond oes, wedi dweud yn barod, mae gennym ni gynllun Duw. Mae'n dod, mae'n siarad gyda Abram, mae'n dewis Abram, mae'n gwneud addewidion iddo fe. Beth oedd angen i Abram wneud? Wel, oedd angen i Abram i fyddhau yn doedd, a felly dyma'r ail beth sy'n dod drosodd yn yr adran yma. Cyfrifoldeb dyn. Mae ddarllen eto dechrau penod 12. Dywedodd yr arglwydd wrth Abram, dos o wlad, ac oddi wrth y dylwyth a'r deulu, i'r wlad oedd angosaf i ti. Gnaf di'n genedl fawr a bendithiaf di. Mae rygaf dy enw a byddi'n bendydd. Bendithiaf y rai sy'n dyfendithio, a melltithiaf y rai sy'n dyfelltithio, ac yno ti bendithi'r holl dylwythau'r ddeiar. Dyma fi mynd i wneud, Abraham. Aeth Abram. Fel y dywedodd yr arglwydd wrtho. Ac aeth Lot gydag ef. 75 oedd oed Abram pan aeth allan o Haran. A chymerodd Abram ei wraig Sarai, a Lot mab ei frawd, a'r holl feddiannau a gasglwyd ganddynt, a'r tylwyth a gawsant yn Haran, a chychwyn i wlad Canaan. Be mae Abram yn neud? Ond mae'n gwrando.
Mae'n ei fyddhau i lais yr arglwydd. Mae rhaid i ni sylweddoli beth oedd hyn yn golygu i Abraham. Oedd e'n mynd i gostio i wrando ar Dduw. Mae Duw yn gofyn iddo fe wneud rhywbeth. Mae'n addo pethau mawr, ond mae'n gofyn lot hefyd yn dydy. Mae'n gofyn i Abraham i gadael ei hen fywyd ar ôl, mwyn dilyn yr arglwydd. Ni'n sôn chydig bach yn gynt am beth oedd yn mynd trwy meddwl Abraham. Ni ddim yn gwybod yn union, ond ni'n reit sicr ar un adeg oedd Abraham yn addoli eilinod. Dyna oedd yn cael ei wneud yn Ur y Caldeiaid. A felly ni'n clywed yn llyfr Joshua, pennod 24, adnod 2, mae Joshua yn dweud wrth y bobl, fel hyn dywed yr arglwydd Duw Israel, ers talwm roedd Tera, tad Abraham a Nachor ei chynafiad, yn byw y tu hwnt yr Eufrates ac yn addoli duwiau estron. Dyna oedd yn wir am Tera, dyna oedd yn wir am bobl Ur y Caldeiaid. Ni'n cymryd yn ganiataol, mae dyna oedd yn wir am Abraham. Oedd e ar un adeg, fel pawb arall o'i gwmpas e'n dilyn y dorf ac yn addoli'r duwiau, yr haul a'r lleiad a rhyw bethau felly. Oedd ei fyddhau i'r arglwydd yn mynd i gostio, oedd e'n mynd i orfod derbyn fod wedi bod yn hollol wirion. Yn addoli rhyw eilinod, rhyw gau dduwiau yn hytrach nag addoli'r Duw oedd wir wedi ei greu Oedd ei fyddhau yr arglwydd yn mynd i olygu cyffesu ei bechod ac edifarhau am ei bechod. Oedd ei fyddhau yr arglwydd yn mynd i olygu gorfod torri'r cyswllt yna gyda'i hen fywydau, ei hen ffordd o fyw. Oedd e'n mynd i olygu ei gymuned yn ei wfftio fe. Oedd e'n mynd i olygu perygl o bob math wrth deithio tuag at Canaan. Oedd e'n mynd i olygu ymddiried yn niw, bob cam o'r ffordd, heb sicrwydd pryd na sut bydde Duw yn gwireddu y pethau hyn. Chymod, ni'n gwybod diwedd y stori, doedd Abraham ddim. Sut mae'r pethau mae Duw yn dweud yn bosib? Sut mae siwr ydw i yn mynd i ddod yn genedl fawr, sdim plentyn dy fi. Sut mae fy nisgynyddion i yn mynd i etifeddu Gwlad Canaan, mae yna bobl yn byw yn y wlad yn barod. Mae yna lyfr fi'n hoffi. Os chi ddim wedi darllen erioed, byddwn ni'n annog chi i gael copi. Checkbook of the Bank of Faith yw ei enw, gan pregethwr enwog C.H. Spurgeon. Spurgeon yn y llyfr yna, mae'n ysgrifennu ddefosiynol ac yn cyflwyno addewidion yr ysgrythyr. A un o'r resymau fi'n hoffi'r llyfr yw, nid jyst achos y cynnwys, ond mae jyst y teitl, mae Spurgeon yn dyna'r ffordd yma fod geiriau dylunio. Mae'n teitl gwych i lyfr. The Checkbook of the Bank of Faith. A beth yw'r pwynt wrth gwrs yw, chi fod i gymryd yr addewidion yna, a chi fod i gymryd fel llyfr checiau, a chi fod i casio'r chec i fewn. Falle dros Nadolig bod chi wedi cael rhyw siec gan rhyw fodryb neu rhyw wncl hael. Ac wrth gwrs, beth yw chec? Wel, mae'n ddim byd mewn un ysyn, mae'n jyst yn ddarn o bapur efo inc arno fe, a mae'n edrych yn hollol ddi-rym, ond wrth gwrs chi'n mynd ar chec yna i'r banc a chi'n ei dalu ei fewn, a dim ond bod arian gan y person yn y banc, mae'r arian yn cael ei drosglwyddo i chi, chi'n ei hawlio fe. Os dim cwestiwn os arian yn y banc gan yr arglwydd, wrth gwrs bod fe yw creuawd o'r nefoedd
a deiar, a mae'n gwneud yr addewidion yma i'w bobl yn ei air, a fan hyn mae'n gwneud yr addewidion yma i Abram, ac fod yn costio, ac bod e'n cymryd ffydd, Abram yn mynd, mae'n mentro. Os dim syndod os bod Abram yn cael ei gyfeirio ato fe fel tad ein ffydd ni, nawn ni weld hwn eto sawl gwaith. Mae Abram yn edrych ar y sefyllfa yma sydd yn edrych yn hollol wirion ac yn hollol amhosib, ond mae'n gwneud yr hyn sydd angen. Mae'n gwrando ar Dduw, mae'n cymryd Duw ar ei air, a mae'n credu. A dyma yw ein cyfrifoldeb ni yma, heno. Mae'r Beibl yn galw arno ni. Mae'r arglwydd Iesu yn galw arno ni i edifarhau ac i gredu. Ys dim rhaid i ni fel Abram, mae angen rheidiol i adael ein cartre ni, i gadael ein teulu ni, ond mae angen i ni adael ein hen ffordd o fyw. Mae'n rhaid i ni edifarhau a chyffesu ein pechod ni. Mae'n rhaid i ni ddod a roi'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n rhaid i ni ymddiried yn hunan i'w gynllun Mae'n edrych mor ffôl. Bydd pobl yn chwerthin ar y mynd penne ni bod ni'n troi cefn ar y pethau ni arfer mwynhau ei gwneud ac yn ymddiried ein hunan i ddyn sydd wedi marw ar groes. Dyn i ni'n dweud nath atgyfodi beth. Chi'n trysto'ch bywyd i hynny? Bydwch bod mor wirion fydd pobl yn dweud, o na, mae eisiau ni fentro. Dyma'n cyfrifoldeb ni, mae Duw yn mynnu e gennym ni. Nawr, wrth gwrs, yn ei rhasau, mae Duw yn rhoi hyd yn oed yr hyn mae yn gofyn. Does dim lled yn ni ymffrostio. Mae edifeirwch a ffydd yn cael ei roi i ni gan Dduw, ond mae cyfrifoldeb. Heno nawr. Chi wedi clywed am gynllun Dduw. Chi wedi clywed am y ffordd mae ei wedi trefnu i'ch achub chi. Peidiwch eistedd nôl nawr a meddwl, wel, na fe, os oes ganddo fe gynllun ar yng nghyfer i, bydd y cynllun yna'n cael ei wireddu, byddai yn cael fy achub. Peidiwch cymryd yr arglwydd yn ganiataol felly. Na, mae'n y gyfrifoldeb arnoch chi. Heno i ymddiried eich hunan iddo fe. Roi farwolaeth yr hen ffordd o fyw. Dilyn yr arglwydd, i fyddhau iddo fe. Bob cam, fel Abram, galw ar ei enw nes cyrraedd diwedd y daith. Ydych chi wedi gwneud hynny heno? Ydych chi wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist fel eich gwaredwr chi? Dyma dechrau stori Abram. Dyma dechrau'r stori ni hefyd fel Cristnogion, ydy fe? O ffordd bell gan Abram i fynd, mae'n ffordd bell gen ni i fynd hefyd, ond oedd Duw gyda fe. Bob cam o'r ffordd. Ydych chi wedi dechrau ar y daith yna? Os ddim gaich anwch chi, heno nawr. Yn yr Oedfa yma. Neu wrth fynd adre, dawel fach yn y car. Neu wrth orwedd lawr, cyn mynd i gysgu, ceisiwch yr arglwydd, galwch ar ei enw. Trowch i ffwrdd o bethau y byd yma sydd yn fregus, a sydd ddim yn para, a sydd methu'ch bodloni chi, sydd methu'ch digoni chi. Credwch yn yr arglwydd Iesu Grist. Mwyn ei enw. Amen. Amen.
nhw'n nid yn gilydd i orffen. Ni'n mynd i ganu rhif 27. Duw Abram, molwch ef. Yr holl alluog dduw, yr hen ddehenydd brenin ef, Duw cariad yw. Ac y bennill ola, dweud hyn. Holl dyrfar nef a gan mewn diolch yn gytun. I'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, ei mawl sydd un. O henffych i o'r dilith clodforaf gyda hwy, Dduw Abram am Duw unai, beth? Heb dewi mwy. Ydych chi'n gallu canu hynny heno fod e'n Dduw? Ie, yn Dduw i Abram, yn gwybod hynny, ond fod e'n Dduw i ninne hefyd. Ond nhw'n ni sefyll i ganu. ti am dy gynllun a chibol a sut ni'n gweld y gynllun di ar waith yma yn yr hanes yma. Dad, i ni yn gofyn nawr arna ti yn helpu ni bob un i wneud yr hyn rwy ti yn ei ofyn gennym ni. Arglwydd hir o
Edifeirwch a ffydd i ni i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A arglwydd ni'n gofyn yn dy ras a wneud i ein cadw ni a'n cynnal ni bob cam wrth i ni dyddilyn di. Da derbyn ni nawr, derbyn y mawl ni a'n diolch. Bydd gyda ni'r wythnos nesaf hon. A mae'n bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen.